See siin on Eesti Pank ja Eesti Pangas räägin ma loomulikult rahast, meie enda rahast, Euroopa ühisrahast, ehk siis mis asi on euro, millal ta tuleb ja miks ta meil üldse kasulik on. Jääge meiega! Eesti kroon on välja nägemiselt kaunis raha, kuid kas raha kannab identiteeti? Kas rahal on tõepoolest rahvuslik taust, kui üha sagedamini makstakse pangakaardiga või internetülekandega? Tegelikult liiguvad ju ainult signaalid arvutivõrkudes. Eestis on kaardimaksed väga levinud, ent mitte kõikjal Euroopas. Küll oleks mugav, kui raha ei peaks vahetama. Paperist ja metallist rahata saab hakkama ka internetist kaupa ostes. Virtuaalne turg üha laieneb ja postiteenistusel pole töö vaibumist loota. Tere, vabandus. Ma elan kesklinnas. Ma tellisin endale Saksamaalt mingisuguse mikserpuldi, aga ma ei ole selle kätt saanud. Kas see võib siin olla või? Ma ei oska öelda, ei vaadata. Aga kas te teate, kus mikserpuldid on? Mis osakonnas? Ei, ma olen meie kui rimmel ikka. Jah, ma olen meie kui rimmel. Aitäh teile. Ma võtan siis nad siit. Jah, võtan need kaas. Minu jaoks kõige olulisem osa euro kasutusele võtust on see, et internetis tellides ma ei pea enam hindu ümber arvestama Eesti kroonidesse. Lisaks ma ei pea enam maksma valuuta vahetuse eest. Kas eurole kasutusele võt teeb internetis tellimise lihtsamaks või ei tee? Inimese jaoks loomulikult kindlasti. Ta tellib kauba, tal on üks number, mida ta teab, et see kaup tal maksab. Ja ta nagu mingisugud nii-öelda ümberkalkuleerimise tõesti tegema ei pea. Aga teie olete suhteliselt kindel, et eurole kasutusloek aitab internetis tellimisele kaasa ka vastu? Otse loomulikult. Kasutusmugavus on kindlasti see, mis loeb. Nagu näha, siis Eestis maksab Coldplay viimane plaat 269 krooni. Lätis maksab aga sama Coldplay plaat 999 laiti, ehk siis umbes 220 Eesti krooni. Miks meil on niivõrd lähedaste naabritega selline hinnavahe? Kas euro tulek muudaks hinnad ühtlasemaks? Muide, Läti on Eesti kapitalile kõige populaarsem sihtriik. On loomulik, et ostame Läti kaupa. Niisama loomulik on tahta, et lätlased ostaksid Eesti kaupa. Sel moel aitame teineteist ka siis, kui majandusel ei ole kõige paremad päevad. Kõik on omavahel seotud, nii ka kahe lähedase riigi elu Euroopas. Kui tarbimispuum vaibub, tähendab see, et ostetakse vähem. Hinnad peavad langema, nii ka inflatsioon. Sellest, mis asi on inflatsioon ja kuidas see meie hindu mõjutab, on vist kõige targem rääkida ühe noore rahandusspetsi Rutta Eieriga. Tere, Rutta! Tere. Ütle, miks on niimoodi, et hinnad ikkagi kogu aeg tõusevad ja üldse ei lange? Eks sellised perioode majanduses on ka, kus hinnad langevad. Et, no, põhiline mootor, miks hinnad tavaliselt tõusevad, on inimeste lõppematu janu tarbimise järgi. Et inimesed tahavad üha rohkem ikka tarbida. Ja see sõltub tegelikult sellest, et kuivõrd palju on seda olemasolevat kaupa, mida tarbida. Kui inimesed soovivad rohkem tarbida, kui olemas on, siis reeglina hinnad tõusevad. Ja tegelikult ju majanduslanguste ajal võivad hinnad ka langeda, sest inimesed ei saa enam nii palju tarbida. Aga mis asi see inflatsioon on? Ma olen kuulnud seda sõna. Aga... Inflatsioon on üleüldine hinnataseme tõus. Et kui me liidame kokku kõik kaubad ja teenused, mida me tarbime, et osad kaubad, mida me ostame, on ka odavamad mõnikord. Et kui me liidame kõik need hinnatõusud ja hindade langused kokku, siis see ongi inflatsioon majanduses. Kas Eestil on üldse vaja eurole üle minna?
põhimõtteliselt riik peab selleks valmis olema, selle majandus peab valmis olema, ta peab olema suhteliselt sarnane sellele soonile, kuhu ta liituda tahab, eurotsoonile. Ja teiseks peab siis see juba olemas olev klubi seal avaldama soovi ka meid vastu võtta, et nende arvates oleme mega selleks valmis.